og borða það. Og þetta svona nasl, allt þetta nasl, þetta svona íslenskur hungurréttur af því tagi sem fólk gerði sér að gamni að éta en undir niðri var neyð og nauðsyn. Svoleiðis að það opna þessu þjóðlegu rétti, þeir minna á einhverja miklu alveg. Íslendingar hafa aldrei haft sitt hrína hluti áfram í samskiptum við aðrar þjóðir með nokkru sanngirni. Það ekki möguleiki. Við þrefum og þrefum fram og aftur í myndarlegustu hliðarsporum og klækjum. Þangað til andstæðingurinn sem alltaf miklu voldugri heldur en við. Hann verður svo þreyttur á allu þrefinu og þetta vitleysan í okkur. Lagakrókunum sem við drögum fram í kring eru mjög legnum og slíkt. Og við samþykkja. Dræmt en samþykkja þó nægilega til þess að við getum að komið þess átt. Svo þú skefur þetta svona af. Það síðasta sem þú étur, það er tungan. Þú geymir hana þannig síðast.